Sige, Mag-socks lang. one. Exercise. Dili lang. Dili lang. 1, 2, Mag-socks lang si 3. Bibi. Asa di gato na? Dili lang. Dili lang. Asa di Dili ka gato na? nag-please. Sige. Masuko na na ron. Ha? Abi man na niya, kuan, di pa bangon siya. Wala man gani na please. Wala mo ka na please. Oh, please, mami, ka-cute. Opo. Wow. Isa pa, Lula. Opo. Sus, ang isa sig paningkamot og bangon. Da, baning kamot day. Sige, si Bibi din, exercise. Turuan si BBL, Bibi Minmin be. Turuan. Sige. Sige. Tiyan mo na. Katawa lang kay sa video. BBL pa tawa-tawa. Oh, exercise o Bibi. Oh, sige, sige. Bibi din. Mimin daw. Minmin din, Minmin be, Minmin. Exercise. Kun. Tabi BBL. Sige, sabay BBL. Exercise si Mami. Sige. Oh, sabay BBL, sabay kay BBL, sabay. Uy, Sanaya, baby, bakay ka mabangon ay kulong sa, oy. Kulong siya. Masuko na ron, di siya kabangon. Kulong siya, oy. Kulong siya, day. Sige. Di Bibi din, Bibi. Ano, sige, Jun. Kano mag-exercise si Mami? Pinapangusok. Kaloy.